Uminabot sa siyam na kolorum na tricycle an nadakop kan personahes kan Public Safety Office sa kasentruhan kan syudad ni Legazpi kanakaaging simana. Sigun kay Rolly Esguera, an pamayo kan PSO Legazpi, perwisyo ang darakan mga kolorum na tricycle sa lado kan turismo, urog na sa mga lehitimong nagpapasada, kaya pigtututukan nindangon yan ang pagdakop sa mga ini. Ito mga nakaraang araw, marami rin po ang nakarating sa aming reklamo, di umano nakasakay sila sa tricycle na walang marka at siningid sila ng napakamahal. And then na-discover namin na yung pala ay kolorum yung kanilang nasakyan ng mga tricycle. With that, naging sustain yung aming operation po yung ginagawa naming kampanya labang sa kolorum tricycle. In fairness, doon po sa mga lehitimong tricycle na nagbabayad ng buwik, nagbabayad ng tamang franchise fee sa syudad at may covered po ng mga insurances para mapangalagaan ang ating mga pasahero. Ngani dagos nang mawaraan presensya kan kolorum na tricycle, sigun kay Esguera, kaipuhan na dai initang kilikon kan publiko. Dapat mandaang tandaan kan mga commuter na ang mga lehitimong para tricycle sa syudad an mahihilingan sa tricycle nin city plate sticker hali sa LGU. May color coding man sinda kada paradahan. Color brown sa parada 1, blue sa parada 2, yellow sa parada 3, maroon sa parada 4, orange sa parada 5, asin pink sa parada 7. I discover, nalaman ko na meron pala tayo sa syudad, very specific, particularly Section 62 of City Ordinance 0005-2012. Meron pala nakalagay doon na provision na penalizing riders o passenger patronizing kolorum vehicles, kolorum tricycle. Pero gusto kong linawin na para po hindi po mag-worry yung ating riding public na baka hindi naman nila sinasadya, nakasakay sila sa kolorum na we have no intention whatsoever na i-penalize o hulihin yung mga pasahero natin na nakasakay sa mga kolorum tricycle. What we are really sustain yung aming kampanya ay itong mga kolorum. Sa datos kan opisina, nasa 2,300 ang lehitimong tricycle driver sa syudad. Mientras tanto, pinagmulta ang mga nagka-aprehender na kolorum na tricycle nin 3,000 pesos para sa first offense, as in 5,000 pesos sa second offense. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.